Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg saib sawv daws. Hnub no kuv nce mus txog puag pem toj siab, pom cov laus lawv mus cog tau ib txhia teb zaub los yog hais tias teb yeeb yom, zoo nkauj kawg nkaus li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub sij hawm tuaj txog pem tej teb no ua rau nco nco txog peb lub neej Hmoob ntuj qub qab. Yav puag thaum yus tseem me me, yus nrog cov laus yus caum lawv pais liaj pais teb, yus caum lawv pais pw puag pem tej daim teb yeeb es muaj tej paj yeeb zoo li no es yus khaws coj los mus ua si, coj los mus ntaus ua si kho siab kawg li no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Txawm hais tias kuv thaij tau tsis zoo li nej lub siab nyiam los thov nej ho zam lub txim thiab, vim hais tias kuv tseem yog xuas xov tooj thaij xwb ces thaij tsis tau zoo nej lub siab nyiam los thov nej ho zam lub txim thiab nawb. Tej paj yeeb paj zaub mas zoo zoo nkauj kawg li, lub sij hawm no mas no no kawg li thiab nawb. Lub paj yeeb zoo li no na. Lub paj yeeb zoo li no zoo nkauj kawg. Nej cov laus uas kheev kheev ua zaub ua teb yeeb los lawm nej yeej pom txog lub me neej no nej yuav tsum paub kawg. Kho siab kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnov sua dab laug quaj quaj thiab ua rau kho siab kawg nkaus li os. Lub caij no yog lub caij 11 hlis ntuj lawm, nplej siav tag, mob nplej sau tag lawm nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Daim duab ntawm no yog ib txoj kev uas lawv muab luag nplej nawb, ua rau puag pem roob ces txoj kev tsheb nyob puag nram kwj ha lawm ces yuav tau ua ib txoj kev zoo li no na yom. Yog tias muaj tawm nyuj ces muab tawm nyuj luag, tsis muaj tawm nyuj ces fiab ntxaij ua xyoob es ua nawb. Peb lub neej yaj nplej ua tuam yaj choj ces yaj li no nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muab nplej hlais tag lawm mas kho siab kawg nkaus li. Tuaj txog tej teb no tsis pom nplej lawm, muab nplej ntaus quav nyab pawg lug xwb, kho siab kawg nkaus li nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tsis ev nawb, ntxhab ntxhab ces muab quav nyab rau li no rau ces fiab xyoob ces ua ntxaij xyoob ces luag li no nqis hav rau pob nram kwj ha lawm xwb. Ob leeg hluas tau ob hnab ob hnab nawb, luag mus rau puag nram kwj ha ces mam xuas tsheb thauj nawb. Lub neej ua teb mas khwv tshaj plaws tsis tau so li nawb. Muab cov ntxaij xyoob fiab li qhov nej pom ntawm no na, fiab cov ntxaij xyoob zoo li no ces luag li no rau pob nram kwj ha na, ces mus txog nrad ces muab tus ua ib pawg ib pawg nrad ces mam li xuas lub laus fais los yog lub tsheb tuaj thauj no ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua rau khov kho siab kawg li os. Ntsia mus rau sab tim tej pob tsuas tid los yeej pob tsuas dawb paug xwb thiab. Ib lub pawv nplej nyob rau puag tim thaj teb sab tid twb tsis tau ntaus na, lub pawv nplej sab tid na. Tseem yuav mus ntaus lub pawv nplej sab tid thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, tshav ntuj nrig xwb os lub caij no na. Peb yug los ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, dab tsi thiaj li muaj nqi tshaj nyiaj no yog? Kuv lam piav pem dua ua si na yog cov phooj ywg sawv daws. Dab tsi thiaj li muaj nqi tshaj nyiaj no yog? Ua neeg nyob ces yog hais tias tsis muaj nyiaj ces yus yeej tsis muaj nuj nqi dab tsi thiab na. Nyiaj yeej muaj nqi kawg nkaus lawm na, hais txog nyiaj na yog. Tiam sis yog hais tias yog tsis muaj yus txoj sia es muaj ib pob nyiaj los yeej tsis muaj nuj nqi dab tsi thiab. Yog li ntawd ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nyiaj txiag muaj nqi tshaj plaws txhua yam. Nyiaj txiag yog neeg txoj sia. Yog thaum yus muaj mob muaj nkeeg yus tsis muaj nyiaj mus kho, ces yeej txhais tau hais tias yeej tsis muaj nuj nqi na. Yog muaj nyiaj thiaj muaj nuj nqi. Ho yog hais tias thaum muab nyiaj kho tsis tau yus txoj sia lawm na, ces yus txoj sia ho muaj nuj nqi tshaj nyiaj lawm thiab. Yog li ntawd nyiaj txiag muaj nuj nqi tshaj plaws na. Qhov thib ib yog muaj yus txoj sia, yus txoj sia yog qhov thib ib muaj nuj nqi tshaj plaws. Nyiaj yog qhov thib ob ntawm yus na. Yus txoj sia muaj nuj nqi tshaj nyiaj lawm. Nyiaj, yus yus tsis muaj mob muaj nkeeg yus mus khwv hnub no tag kis yus khwv tau, tiam sis yus txoj sia hnub no tag kis yus mus khwv tsis tau na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd nyiaj txiag yeej muaj nuj nqis kawg nkaus lawm, tiam sis mas yus txoj sia tseem muaj nuj nqis tshaj nyiaj txiag lawm thiab. Ntawd ua tsaug ntau ntau nawb ib tsoom phooj ywg uas nej los pab saib kuv daim video no thiab kuv piav pem ua tsaug ntau ntau rau nej cov los pab txhawb nqa. Zoo siab ntau, peb mam li sib ntsib dua lwm daim video na.